Di awak kadang-kadang, Pak, dek randahnyo SDM urang awak ko. Nah, kalau kito liek, Pak, di Pasa Simpang Ampek tu, kiro-kiro ado ndak urang dari jauah manggaleh ka sinan? Indak urang siko je doh. Pinyo kesempatan pasa awak tu untuak manggaleh-galehnyo. Ado ndak? Ado, Pak. Ado nan awak urang sinan, Pak. Hanyo duduak se di tapi jalan tu, di trotoar. Nyo cari pitih kareh ko duo, hanyo itu se jangguiknyo, sajak pagi sampai sore. Balai ari kini, yo. Balai ari kini, yo. Rumah dakek pasa, tapi pamaleh.